ruina. Makinchikta manachu uqariykuchwan, iglesia. Padre, papá, qawasqay cielomanta inti kanchachimuq Dios. Respirasqay wara unanchaq Dios. Tiempollanpi parachachimuq Dios. Tiempollanpi usyachimuq Dios. Papá, palabraykim kanqa kay llaqtaman chaqchusqa. Instrumentollaykim kani. Qamlla palabraykiwan glorificakuy. Qampam vida, qampam kallpa, qampam yachay, qampam atiy, qampam talento, qampam don, qampam palabra. Imapas manam ñuqapa kanchu, Señor. Pero Señor, hoy glorifícate con tu palabra, oh Jesús de la gloria, oh Jesús. Hágase tu voluntad, Jesús. Espíritu Santo, habla lo que debes hablar, papá. Amén. La honra y la gloria es al Padre, al Hijo, al Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Amén. Primo, me controlas hora, 20 minutos y 10 minutos para ministrar. Me avisas 20 minutos. Cuando llegamos 20 minutos, me avisas ya. Bueno, hermanos, a ver, kanay chaqa tiyaykuch porque oranchikmi rinkakuchkan. Ña riqsiwankichikna manana presentakamunanachu. Chaynaqa, a ver, kayman qawamuychik. Recomendación, laduykipi kaq amam parlapayasunkichu. Hasta mensaje hora tukunankama. Kaymanta ripukusun icha wasinta tapunakustin chayasunchik. Amén. Imamanta yacharanchik nispa. Amén. Bueno, apurawman corrisun. Umachakuyninmi kanqa kay tempranas hora kayna niq. Dos cimientos y dos destinos. Amén. Iman kanqa nimuchkanin? Dos cimientos y después dos destinos. Imantataq nichwan kayta? Iskay runa wasi cimentakuqmanta y chaynataq iskaytaqmi suyachkan runata warmita destino. Amén, ¿me entienden hasta aquí? Iskay runa wasi cimentakusqanmanta y chaynataq iskaytaqmi runapa warmipa destinon kachkan. Amén, riqsinkichikchu chay destinota manachu? Riqsinchikchu? Maymantaq chay ñuqanchik dirigikuchkanchik? ¿Ah? Yo todos aquí estamos dirigiendo, porque hay, mira, porque hay dos, cuando pasamos hay dos resurrección para justo y para injusto. Los justos vamos a resucitar en el arrebatamiento para entrar al tribunal de Cristo. Por los injustos resucitará para el juicio tono blanco. Hay dos resurrección. Amén. Bueno, imam kachkan umachakuynin. Rimamuchik. Iskay wasi cimentakuqmanta chaynataq iskay destinomanta. Amén. Chaymanta yachasun. Uyariwaychik qallaykusunchik. Taytanchikpa palabran qawarichiwasun kawsayninchikta. Uyariwaychik en el contexto cultural. Jesusmi rimarichkarqa kaypi. Uyariychik. Hamusqa que el sermón del monte desde Mateo 5, 6, 7 pi tukuchkan riki. Chay monte del sermón nin riki chaypar enseñanza karqa. Y chay sermonta yachachispanmi tukupayninpi kanan liykusqanchikta rimachkan kikin Jesús. Amén. Pim rimarqa? Rimamuchik. Kikin Jesús. Uyariwaychik hermanoykuna. Kaypim kunan liykusqanchikpim tariykunchik hermanoykuna kaykunata apuntakuq. Uno. Imataq? Casa. Dos. Roca. Tres. Chaynaqa, cuatro las pruebas. Amén. Tawallanta desarrollaykusunchik, porque horanchik corto kachkan. Vamos, rimamunchik. Uno, imam kachkan. Casa. Dos, roca. Tres, arena. Cuatro, pruebas. Porque todos pasamos prueba. Amén. Colegiopipas, escuelapipas pruebawanmi huk graduman pasanchik. Amén. Chaymi chay pruebas. A ver, vamos. Huk, iskay, kimsa. Imam karqa? Uno, casa. Dos, roca. Tres, arena. Tawa, pruebas. Amén. Vamos. Uyariwaychik. Señor Jesusmi chay monte, chay Sermón del Montepi kayna achka runakunaman chay watapi rimarichkarqa, yachachichkarqa sobre las bienaventuranzas niq chaykunata. Bienaventurados los que lloran, los que tienen hambre, no sé, basta, cinco makanaman. Kayta uyari, kayta yachachispanmi uyariwaykuna. Kaynampata tukupayku uyariwaychik, iglesia. Waknaypam uyarirqa Señorpa discursunta, rimasqanta, yachachikuyninta. Hinaptinmi, qawamuychik, Señor Jesús waknaypa runata qawarqun mayta? Sunqunta qawachkan. Qawachkan. Sunqunta qawarin, hinaspanmi Señor hapin imata? Parabolata. Amén. Kaynata nin, uyariwaychik, uyariwaychik. Qamkunam uyariwachkankichik llapa yachachikusqayta. Pero uyariwaychik, uyariwaychik nin. Ñuqaqa comparani kaynatam qamkunata. Ima ninmi? Uno, ima ninmi chaypi? Casa. Qawamuychik. Cualquiera pues nin, kay rimasqayta, kay yachachikuyniyta uyarin, hinaspan rurayman churan, chayna runa warmiqa ima ninmi? Prudente, rimamuchik, a ver, vamos. Prudente ninaqa tantiyuq warmi, tantiyakuq runa, yuyaywan puriq, yuyaywan pachakuq, yuyaywan rimaq, yuyaywan matrimoniopi kawsaq, yachaywan kawsaq, iglesia. Amén. A ver, taqlakuykuchik. Nispan rimarin. Chaypi qawamuchik, tariykuchik imatam? Uno. Rimamuchik. Casa. Hina qipantaqa? Roca. Hina qipantaqa? Ahora sí yachaptiki cosas kutikusaq. Kay wasim significa, kay wasitam rikchanachichkarqa, sabes imawan? Llapa chay tiempopi runapa vidanta. Rimamuchik imawanmi, imapaqmi chay wasita rikchanachichkarqa? Llapa runapa vidanta. Ahora kunanqa mananam Gloria a Dios. Qawamuchik. Ahora nin kaypi qawamuchik. Wasi. Wasiqa kanan kay punchaw pim kanqa? Uno. Ñuqanchik. Rimamuchik. A ver, pim kasqa wasi? Ñuqanchik. Amén. Kanan liykusqanchikpi ayka wasitataq tariykunchik? Mana tawa wasitachu haya. Iskay wasita. Ahora, pim kasqa wasi? Llapa runapa vidan, sunqunchik, kawsayninchik. Ahora, qawamuwanchik. Wasi, entiendemunanchikpaq. Hina qawanta imam hamuchkan? Roca, rocaqa imata qawamuwanchik entiendenanchikpaq? La roca se llama el mismo Cristo. Rimamuchik. Rumi kasqa imam? El mismo Cristo. Amén. Arenaqa, arenata qawamuchik. Arena significa inestabilidad, mana firmechu, mana seguruchu. Chay arenataqa lluqlla hamuspan, wayra hamuspan apakunqa, mana seguruchu. Amén. Últimoqa, rimamuchik, pruebas, amén. Hinaptin iglesia, qawamachik iglesia, prueba. Kaykunamanta kunan qawarichkanchik. Ahora qawamuwaychik, iglesia. Señormi runapa vidanta comparachkarqa. Ahora kanan kay punchawqa ñuqanchiktanam comparawachkanchik. Ñuqapa vidayta, qampa vidayta. Hinaspanmi Señor rimarichkan. Pipas palabrayta uyarin, hinaspan rurayman churanqa. Chayna iglesiataqa ñuqaqa comparani imaman nini? Prudente. Imaynanpi? Porque chay prudente runaqa wasintam cimentan maypi ninmi? Rumi hawanpi. Taqllakuykuchikyá. Maypi wasinta cimentasqa? Rumi hawanpi. Huknintañataq nin, pero, nin chaypi, pero cualquiera pues que oye, nin, mi palabra, uyarin, rimasqayta, yachachisqayta, uyarin, pero mana rurayman churanchu, mana kasukunchu. Hinalla carnavalpa qipanpi, Santiagopa qipanpi, costumbre llaqtanpi chayaramun, deberninchikmi nis, riki, nispa, chaypi chuñunta qawarayachin. Tardiqa alpasaykun casaracionman, santo, santo, nisparaq alabanqa, danzanqaraq. Pero chayna warmiqa, chayna runaqa imas ninmi? Rimamuchik. A ver, imas kasqa? Insensato. Ahora, evaluamos. Mayqanpitaq vidanchik formasqa, fundamentasqa, cimentasqa kachkan? Rumipichu, arenapichu, mayqanpitaq? Rumipi riki, iglesia. Seguro. Segurochu, mamay? Imaya kakunpas. Amén. Qawamuychik. Chay watapi, uyariwaychik. Chay watapi cuando Jesús predicachkarqa, willachkarqa, kaynam runa waknaypa uyarirqa. Pero maypitaq diferencia kachkan, iglesia? Uyariwaychik. Uyariypichu palabra, uyariypichu, icha palabrata uyariruspa wanakuypichu kachkan diferencia? Rimamuchikya, maypitaq kachkan diferencia? Uyarispa wanakuyman churaq iglesia. Wanakuyman churaq iglesiatam kikin Señor Jesús sutichan prudente iglesiawan. Yuyayniyuq iglesiata, tantiyakuq iglesiata. Amén. Pero uyariytaqa uyarin, wanakunki, hatarinki. Amam kayna kankichu. Pero kay tiempo iglesia uyarinchu manachu? Nimuwaychik. Rimamuchikya, uyarinchu manachu? Uyarinchu manachu? Uyarinmi. Ya ves, date cuenta, date cuenta. Manam nin. Qalaymi uyarin. Pero huk iskaychallam rurayman churan. Waqapakurunqam kaypiqa. Llakipakurunqam kaypiqa. Pero wasinpi chayaramunqa problema, dificultades. Huk lawman cristianota saqiykuspam kikinpa caracterninman actuayta qallaykun. Chaychu chay iglesia prudente? Pero uyariwaychik, cada wasipam kachkan destino finalnin. Amén. Cada wasipam kachkan destino finalnin. Achaynam cada uno ñuqanchikpapas kachkanmi finalninchik. La vida eterna y el lago de fuego. Amén, rimamuchik. La vida eterna y el lago de fuego. Ahora, pikunataq kay vida eternaman chayanqa? Prudente iglesiachu, insensato iglesiachu? Prudenteqa imam kasqa? Uyarispan rurayman churaq. Iglesia, hatarisun, orakusun, ayunasun. Oh, punta tiempotam ñuqapi pasarqa milagro, qawarqani, taytanchik obrata ruwarqa. Pero kunanqa imataq pasachkan? Prudentichu chay, insensatachu kachkan? Imam kachkasqa? Ya ves, en Chaymi nikichik iglesia, kunanpas Señorninchik palabranwan comparacionta churamuwanchik. Ahora, obediente significa iglesia, prudente y obediente significa iglesia kay. Palabram pusaqnin. Kay palabram akchin. Kay palabram guiaqnin. Kay palabrawanmi gobernachikun. Kay palabrawanmi hermanoykuna matrimonionta wiñachin. Kay palabrawanmi wawanta educan. Kay palabrawanmi comunidad ukupi riman palabraman hinam. Kay palabraman hinam ayunakunpas. Kay palabraman hinam hermanoykuna runamasinwanpas kawsan. Amén. Ahora taylakuychik. Prudente imam kasqa. Yachayniyuq, yachayniyuq iglesiaqa primero palabrawanmi kawsanqa. Pero insensata warminataqmi arí hapinmi palabrata. Pero mana Biblia hapisqanmanchu kawsan. Uyariwaychik. Insensata iglesiaqa chay harina hawanpi wasi ruwaq iglesia, chay iglesiaqa insensata mana tantiyuyuq iglesia, chayna warmiqa iglesia uqawanwachik munan milagro qawayta, munan suchukuna sayarinanta, pero mana munanchu wanakuyta, mana munanchu orakuyta, mana munanchu ayunayta, mana munanchu tutapaymanta hatarispa rodillanta doblaspa Diosman qapariyta. Hay muchos que quieren ver milagros, pero no quieren obedecer, no quieren ayunar, no quieren orar. Amén, ¿me entienden hasta aquí? La picaramunki chinachus. Gracias, mamá. Me das por allá, pata. Vamos. Ima nimuchkaranim? Insensata iglesiaqa qawamuychik. Insensata iglesiaqa uyarin. Imata mamaykuna uyarisqa cuentota riki. Ah, palabrata. Hinaspa imam pasarusqa kay insensata warmiwanqa? Mana rurayman churanchu. Llaki, llakitam yaw fiestapi uyariramuni. Pasarun iskay punchaw, kimsa punchaw, hinalla wasipi misinwanpas luqyakuchkan. Hinalla matrimonio ukupi cruzanakuchkan. Hinalla matrimonio ukupi tukuy pasakuchkan. Wanakuychik! Sí, nispa wanakuyman iglesiapi waqapakurun. Pero wasinta chayarun. Iglesia está entretenido con este celular, con este aparato. TikTokpiqa una hora, 2 horas, 3 horas, pero abre palabrata lee. Lees, crees que 5 minutos. A ver, qawachik. TikTokpiqa una hora, 2 horas. A ver, yaykuy orakuq. Tayta Dios mío, 5 minutos, 10 minutos, gloria a Dios tukuyqun. Chaychu chay iglesia prudente? Una iglesia prudente es el que vive constante con Dios. Porque qawachik iskaynin wasiman imam chayamunqa destino. Pero imakuna vamos-qa primero para. Hinaqa pantaqa lluqlla. Hinaqa pantaqa wayra. No, no, viento. Amén, allinchu. A ver, hermanokuna, piwantaq tupapi ven. Adelante. Qawaychik, iglesia. Kay kimsa cosam kay significa. Sayayku, papá. Primero, imam payman chayanqa para nuyunqa. Hinaqa pantaqa lluqlla hamuspan umantachu nuyun icha chakintachu tumpamunqa. Piensay. Ahora, wayraqa Imatataq nuyurqamun, debilitarqamun, aún lluqlaqa hamun fuerzawanmi iglesia. Lluqlaqa arrastananpaqmi hamunqa, lluqlaqa destruinanpaqmi hamunqa, achaynam payman hamunqa, primero para nuyunqa, prueba, sasachakuy, no sé imantaya hamunqapas. Chaywan nuyusqallata qispikaykamunqa ima lluqlla, imapaq tumbananpaq, arrastananpaq. Amén. Hina qipanta imam hamunqataq viento parawan debilitasqa, lluqllawan tumbasqa, wayraqa pukupaykun, hinalla sirikuykun, wichikuykun. Ahora qawamuchik, pero pay qawamuchik, pay rumi hawanpi sayanqa. Lluqlla nuyun, para nuyunqa, lluqlla diriginqa, wayra hamunqa, atirinqachu tumbayta rumi hawanpi sayaptin? Imaynanpi? Porque a la roca, roca es firme. Firme sayay evangelio caminopi. Qaqayta sayasun evangelio caminopi. Ama kaychu qiwi qiwi. Nanaylla hapisunki, waqaylla hamun, chayllapi Diosman corrinki. Pero mana kanchu constante rumi hawanpi sayay. Pitaq chay rumi? Jesucristo. Uyariwaychik. Señor Jesusmi nichkarqa llapa chaypi runaman kikinta comparachkarqa. Ñuqaman laqakamuwaychik, hamusunkichikmi waqay, hamusunkichikmi critica, hamus porque imam chay tiempopi pasakurqa nimuwaychik. Persecucionmi hamurqa riki, wañuchisqa, kunkan kuchusqa, pero chaynapim a pesar que chayna kachkaptin, llapa iñiqmasinchikkuna chay tiempopi Señorman hapipakusqan hawa, waknapi huk wañuramun, waknapiqa pichqana cristianokuna rikurirqa. ¿Por qué? Porque rumi hawanpi sayayta yacharqaku paykuna. Chay rumiqa karqa Cristo Jesusmi, iglesia. Chaymi nikichik rumi hawanpi sayasun ninanqa qaqayta Cristoman hapipakusun, waqaypas hamuchun, nanaypas hamuchun, criticapas hamuchun, firme en la roca. Rumi hawanpi sayaptinchik, lluqlla atirusunchu tumbayta nimaychik. Para nuyuruwasunchu, debilarachiwasunchu, wayraqa pukuruwasunchu. Pero harina hawanpi sayaqtaqa siqaykachikun. Manam qawasunkichu, manam qawasunkichu, pastorqa maypi chiki tumaykuy. Rumi hawanpi sayaq tumanqachu manachu? Harina hawanpiqa tumaykuspapas yapakuykunqaraq payqa. Manam contentakunqaraqpaschu. Amén, iglesia. Akaytam nichkarqa, iglesia. Runapa vidantam comparachkarqa. Kunanpas chaynam ñuqanchikpa vidanchikta comparawanchik. Horanchik chayakamun. Iglesia, conclusión qawamuwaychik. Imatataq Señor kaywan rimarichkarqa llapa runata? Ñuqapi sayaychik. Ñuqantakamam, hermanoykuna, tarinki kallpata, fuerzata, chay lluqllapa fuerzanta resistinaykipaq, parapa fuerzanta resistinaykipaq. Parataqa significachkarqa torrenciales. Manachu, hermanoykuna, altopi yana puyu hayakaykamun? Ahí se llama tormenta torrenciales. Achaynam enemigo armakamunqa camino risaykipi. Waqaytam lanzamunqa, nanaytam lanzamunqa, problematam lanzamunqa, pero ñuqapi qaqayta sayay. Nichkarqam Cristo Jesús. Ñuqapi qaqayta sayanki, la roca significa fuerte, firme. Ñuqapi qaqayta sayaspaykiqa, lluqllapas hamuchunpas, maynapapas, tumbanapaq, manam atisunkichu, porque ñuqapi vidaykichik formasa kasqanta. Amén. Ahora, chay harina hawanpiqa tiempollan kan casa de oracionpi, manachu tiempon kan wasipi. Maypipas Diosqa uyarikunmi. Kanan chayaramunqana febrero killa carnaval. Carne aval, ninanmi chayqa manam carnavalchu. Carne aval. Eliaspa tiemponpi karqa atipanakuq riki. Carne aval, ninanmi chayqa. Baalman adoray ninanmi chayqa. Chayram costumbre, tukuy ima costumbre. Chaypim iglesiaqa kay tiempo chapukurun. Chapukurun iglesia. Hinaspa allinmi kachkani nin, pero manam allinchu kachkanki. Kay tarde, kay tiempo niki. Mamá, papá, Señormi qaqayta sawan. Waqay Cristota qawariy. Problema hamunqa Cristota qawariy. Ama qawaychu kay allpa pacha kaqta. Davidmi huk punchaw nirqa, Maymantataq yanapakuyniyqa chayamuwanqa? Waqasamantachu, vecinomantachu? Aa, yanapakuyniyqa hamunqa hanaq pacha, kay pacha unanchaq Diosmantam. Ñuqanchikmanpas yanapakuyqa kallpaqa hamuwasun kikin Cristomantam. Chaywanqa Diospa atiyninwanqa Cristopa yanapakuyninwanqa facilla vencisun. Kunanqa autoridadman yaykurun, autoridadpim runa lapikurun. Manam chay runa rumi pichuqay formakun. Maytaq pastor hamunchu niwanachik mana casa de oracionman riptiyqa nanay hapiruwanman. Utaqmi mana casa de oracionman riptiyqa manam bendeciwanmanchu chay hawallam riy. Manam voluntadwanchu. Manam rumi hawanpi sayaq hinachu iglesia alaban. Manam rumi hawanpi sayaq hinachu iglesia orakun. Tanqanam kay punchaw iglesia rikurirun. Manachu orakuq ninam kay punchaw rikurirun sayariychik. Oranchik chayaramun. Rumi imam kasqa qamachik. Uno. Imatam yachaykurachik uno. Casa. Imam kasqa casa? Runapa vidan. Hinallamantaqa rumi, pim kasqa rumi? Cristo Jesús. Kimsa kaqa arena, arenaqa imata kachkan? Costumbre llapa allpa pacha hawanpi. Chayman runa inclinakuq runa. Hamurun carnaval, butashakurun, siqaykachikun. Chayaramun matrimonio, matrimoniopipas igual que el mundo tusukuchkan. Chaynachu waya rumi hawanpi sayaqa iglesia. Amén. Iglesia. Oranchikmi chayaramun iglesia. Hawallantam rinkarunchik, pero lo importante que hemos entendido. Qawamuwanchik iglesia. Kachkanmanchu kay kay punchaw. Chayraq hamukuq utaq unay killana, kimsa punchawna o kimsa killana, kimsa watana, huk watana manana rinchu casaración. Kachkanmanchu. Qawaykuyman kay puntaman. Iglesia, kaychata uyariway. Manaraq runapa vidanman wachachaptinmi Dios Taytaqa anticipawanchik. Antes que venga el juicio, primero Dios advierte. Uyariwaychik iglesia, kanmanchu? ¿Hay alguien que pueda reconciliar su vida? Pueden pasar la última llamada, kanmanchu? Señormi qarawanchik. Señormi kawsayniykita qawan. Ahora wakinninchiknata ñawinchikta wichqakuykuspa examinakuchkasun. Mayqanpitaq vidayki kawsachkan? Mayqanpitaq kawsayniyki kachkan? Rumi hawanpichu icha arena hawanpichu? Pero Señormi niwanchik, churillaykuna, uyariwaspaykichikqa wanakuyman churakuy, wanakuyman churakuq iglesiaqa ñuqapim permanecichkan, palabraypim permanecichkan. Qawakuykuchun iglesia, no hay, cerramos toda nuestra vida. nuestra vista. Ñawinchikta wichqakuykusun, mama. Mama. Qhipamanta llapanchik manachu riqchikuykuchu. Bueno, quería ministrarlo, pero la hora nos ganó. Uyariwaychik, iglesia. Maymi kasqaykichikpi ñawikita qichikuykuspa examinakuykuy. Mayqanpim kawsayniki? Imaynanpim wasikipi mana kanchu paciencia? Imaynanpitaq qam ninki? Maynaya kay sasachakuyqa kay wata chayaramuwan ninki? Rumi hawanpi sayaspaykiqa waqaykamuptinpas Cristomanmi qawarinki. Makinchik altoman warisunchik. Papay! Palabraykim willasqa. Qawariy, papay! Kay churikikunata runapa vidanmi tikrakurqa harina hawanpi wasi rurasqanman hina. Papay! Yanapaykuway nisunña. Ñuqaqa kawsayta munani. Rumi hawanpimi papay niykuy. Vamos, iglesia, orakuy. Examinakuy. Manachu palabrata uyarispayki wanakuyman churakuchkanki? Ama engañakuychu. Kawsaynikita qawakuy. Hinaspayki maymi kasqaykipi asuykuy Cristoman. Asuykuy Señorman. Kay palabraqa manam yanqapas yanqachu riman. Sunquykitam riqsin, kawsaynikitam qawan. Manachu kawsaynikita qawakuruwaq? Papay, qawan sayanaypaq kallpata yapaykuway niykuna. Aleluya, Jesús de la gloria. Llapallanchik orakusun, iglesia. Ama ama orakuykunataraqchu suyay. Manachu qawakuwaq? Maypiraq wawayki? Maypiraq wawayki? Mayqanpitaq wawayki sayachkan? Rumi hawanpichu? Icha harina hawanpichu? Imaynanpim kay tiempo jovenkuna tikrakurqa? Irarayasya. Oh, Jesús de la gloria. Gloria a Dios. Kaypi kachkan kimsa reconciliante.